Abafundi nabazali base-SJ Skenjana bavakalisa uvuyo ngokuvulwa kwesi sikolo ngokwasesikweni njengoko besithi oko kuphawula isiganeko esibalulekileyo kunye nenkqubela phambili yekamva labafundi. And namhlanje we have this joy, like it's our first time being on the news actually. And kumnandi because sivula isikolo, now we're gonna have everything that we need, like a science lab, sizokwazi yobona experiment, facially sizenzele ngokwethu, like sonwabile. Umphathiswa wesebe lezembiwo namandla uGwede Mantashe ulumkisa abantu baseMpuma Koloni ngokuxhathisa uphuhliso kweli phondo. Abantu base-Cape mayitshintshe mindset yabo. Abantu base-Eastern Cape mabazivule ingalo for i-development. Sekela mongameli wesibanye Stillwater uThabisile Phumo uthi inkampani izimisela ukubona abasebenzi bayo bephumelela kwezemali kodwa uluntu lwabo luxhamle ekusebenzeni nzima kwabo. It is not an accident that we are here today, a day after Freedom Day. We are here to mark the fact that if we want to be free, we need to make sure that our children are educated. Nangona bejongene nomcelimngeni wendawo ezithengisa utywala ezikufutshane nesikolo kwaye abafundi besesichengeni zeziyobisi, ibhunga elilawula kwesi sikolo licela amapolisa noluntu lungenelele. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusipho sethu Boyi eIdutywa.